sige. Wag na lumayo. Doon kuya, ilang tips. Oh, wag doon na. Dito lang. Nako, hindi na. Malamig. Kuya Jim. Oy, Ellie, bawal doon ha. Malalim daw dyan. Hindi. Ang kulit. Sige, nasan yung piso? Yun yung piso. Nakuha niyo ba? Nagyayabang yung anak ko eh. Sige, yan yung magyabang. Ayun! Nakuha ko. Tingin! Nakuha niya. Sige, nalaro ka na. Ito naman.